Oula, je crois qu'on a un petit problème moteur. Alors en plus du problème moteur, visiblement on a un petit problème de pollution, mais juste léger. Bon, tu l'auras compris, on est en mode sapin de Noël pour cette 3008 qui a 183 000 km. Malheureusement, quand on accélère, aïe aïe aïe, ça fait mal aux oreilles. Là, le moteur est en route, mais tu peux me croire, j'ai vraiment galéré à démarrer cette 3008. À ton avis, quel est le problème? Pour ma part, je sais vraiment pas. Et non, bien entendu, je connais le problème. Mais on va questionner notre valise magique, la balise, pour savoir quel est le souci. Bon, déjà, première des choses, tu arrêtes le Massey Ferguson. Ah, ça pique les yeux, j'en peux plus. On va lui insérer le diag, papa dans maman. Ensuite, on va sur diagnostic. Hop. Et on va voir les codes erreurs. Nous avons tout simplement un défaut sur la pression carburant. Là, pour le coup, c'est un excellent exemple et c'était vraiment pas prévu sur la valise magique qui est là pour nous faciliter la vie. Logiquement, on lie les défauts, on remplace la pièce, c'est terminé. Là, on a un défaut de pression de carburant, donc logiquement, on remplacerait le capteur et ce serait bon. Là, il s'est allumé tout simplement parce que j'ai passé un quart d'heure à la mettre en route. Et oui, tu peux me croire, c'était vachement long. Là-dessus, c'est tout simplement un injecteur qui est HS. Non, pardon, il n'est pas HS, il est décédé. Paix à son âme. Bonne soirée, la bise. Ciao.